Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Sonkhano umenewu kuti zaina bwanji apa ndi woyankhula chipani cha Malawi Congress Jesse Kabwira. Tikulandireni madamu, kodi pamene tikumaliza pano mwina mungafotokoze bwanji kuyambira ziro fika lero? Hayi, ine ndine wokhutira kwambiri lero taona kuti mtundu wa Malawi nthawi zonse tikamafika kumasankho kumakhala zokamba zambiri, koma mukati muonetsetsa Malawi pano ayankhula momveka bwino kuti akufuna chisankho bwino chopanda magazi, chopanda kumenyana, ndipo aliyense asankhe mtsogoleri wake amene akufuna. Ndipo monga boma ndinganene kuti tsiku la lero taona kuti polisi yalongosola kuti ayika ndondomeko yotani. Anzathu achuma anabwera kudzanena dzulo, ndipo kunena popanda kubisa zaoneka kuti boma ili likuonetsa njira zimene akupanga kuti akonze kuti bwino. Koma mukati muonetsetse zimene taona lero zaonetsa kuti chisankho ichi nkhawa za Malawi kwambiri zinalipa, kodi ndi chuma chidziyenda bwanji, kodi ndalama zikuyenda bwanji. Koma gavana alongosola moti dzulo taona kuti ife tili ndi gavana not only kuti amadziwa chimene akupanga, komanso akupanga zinthu motsata malamulo. Watilongosolera kaya nkhani za IMF zikuyenda bwanji. Chabwino kwambiri chanisangalatsa pa meeting ino, Malawi aliyense wafusa mafusa amene amafuna ndikumayankhidwa. Ndimwadzaona kumapeto kuno apolisi atakamba zawozo ayankhidwa, koma chatuluka kwambiri Amalawi sakufuna ndewu. Amalawi sakufuna zoti ujeni mwina azimayi azikakhala kuopa kuvota chani, koma ndondomeko iliyonse yaperekedwa. Ndipo ndi monga boma talongosolaso apa kuti ife tipanga ziti zonse panopo nditakunena mopanda kubisa nkanya mafuta sikangani tatana nazo zimenezozo. Nazo modani Panopo as government suti ngachitokuzani kuti chakuti koma ndinganene kuti just today contract yoti mafuta panopo there will be flow po kwenzeletsa utenga umene ulipo. Ndipo chachikulu chongofuna kuti chelu makamaka tazipaniwo ngongofuna kuti adzakhale monitors oyenerera makose ifeso ama organization asiyana tikani observers amene dzonerera zonse za mtendere tinachikhulupirira kuti zidzateka. Chabwino muyende bwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kumene kufotokoza kwa Father Emmanuel Magangani mene aonera sonkhano mene apa ndi mkulu wa amayi chipani cha DPP amere na feature. Amayi ngati chipani cha DPP pomaliza sonkhano menewo mukuti bwa? Ine ndili wokondwa kuti sonkhano watha bwino. Ngati mwa sonkhano munali zokambirana zosiyana-siyana. Nthawi ngati imasowa ngati kanakhala kuti imapezeka pafupi mwina zambiri sizikanaonongeka momwe tikuzionera leromu. Koma tithokoze kuti Mulungu anatikomera mtima kuti kumane pano tikambisane ma issues amene akhala ali mu mtima mwathu kudandaula. Monga munamva mu zokambirana zathu tinali ndi ma key issues amene ifeyo tinapanga express makamaka nkhani za electoral process komanso security ndi zina zotero. Ku nkhani imeneyi yachisankho tinadandaulira kwambiri nkhani ya smartmatic machine imene tinanenetsa una kuti zivute zitani system imene siri kuifuna chifukwa cha mbiri zake zimene zachitika ku maiko ena taona anthu akuvutika kumenyana kutani chifukwa cha results amene amabwera atagwiritsa ntchito system imeneyi. Choncho tinanenetsa muno ndithuna kuti mve kulira kwa Malawi, kupempha kwa Malawi ichotse system imeneyi tikawerenge ndithu mene tinachitira 2019-2020 tidawerenga bwinobwino ngati apo ayi mwina kukhale system yomwe inagwisa 2019-2020 eyo imene amatha kupanga calculate ma results paokha, koma pa ground titatolera bwinobwino kugwisa ntchito njira zathu zimene timagwiritsa. Tinadandaulira nkhani ya security makamaka political violence imene ikumakhala pakati pathu tikapita kuzigawo zina mwina kuma stronghold azipani zina kuti chipani china chipiteko. Ngati mtsogoleri wa amayi naona kuti ma violence amene akuchita affect kwambiri azimayi. Mmadziwa ineyo mdziko mukakhala zovuta amavutika ndi amayi ndi ana achikulire odwala. Ndinayenera ndithu ndiyankhulire gulu limene lili kuna kuti ngati tikhale chete ndikulolera ma violence mpaka na ku 16 September ndekuti mtende kuti make sure ndi munthu ndi zimayi odekha omvetsa tira kwa Malawi sanga umitse mtima na kuneyo mpaka na pamapeto china
chitika system imene ichotsedwa kwa anthu go for transmission of results. Amene ndi Mai Mary Navicha akulu wa amayi mchipani cha DPP apanso wa bungwe la National Advocacy Platform a Benedicto Kondowe akondowe anthawi atithera mwina mungapange summarize bwanji dzulo ndilero. Kwakukulu tinene kuti msonkhano umenewu wakhala msonkhano wabwino kwambiri chifukwa pakhala kumvesesana makamaka pa nkhani zimene zinali zophika ma stakeholders onse ma perceptions makamaka nkhani ya ameka tisimikizira to kuvota tizagwisa ntchito manja zimene zizofunika kwambiri nkhani za ziwawa polisi afotokoza kumbali yawo ose na kunena kuti ukhale udindo wa wina aliyense kuvomerezana kunena kuti zimene zimapolo ziwawa ndiye udindo wa tesa kuti zinthu zoterezi sizimachitika mdziko ife bungwe tipitiriza kugwira ntchito ndi zipani kuonesesa kuti zimene zikubwera kusogoloko zizakhale zabata ndi mtendere. Mwina kuchoka pano ndi anthu achoke ndi uthenga wanje kuti zomwe amafuna msonkhano umene amafuna kwanisa zakwanisira. Mukuona kwathu tikuona kuti zimene timafuna zachitika. Kwa nkhani yayikulu yakavotedwe kamene afotokoza chifukwa zikuonesa kuti zipani zinalikira bwino lomwe. So tukhulupirira kuti kuchoka ku msonkhano unowo sesa kuti zisankho zainde motani. Ndachokoza zikomo. Amene ndi a Benedicto Kondowe amene ndi mkulu wa bungwe la National Advocacy Platform apanso ndi abusa Anase Chunga. Mwina apomaliza kwenikweni nthawi yalithera inu ngati chipembedzo. Msonkhano umene mwaona bwanji? Msonkhano umenewu unali wofunika kuti ndi kugwirizana pamodzi pamene tikupita kuzisankho. Chifukwa cha nthawi ine ndingonenapo gawo yokhuza na zisogolera zipembedzo. Chinthu chimodzi chomwe taona alipo asogolera amene amasogolera zipembedzo amene akuira zipani. Maliro ndikumachita kunena kuti tiye tikavotere wakuti zimene zozo tazizuzura pasapezeke msogolero wa mpingo wa chipembedzo amene akujira chandale chifukwa zizabweresa zisokonezo. Pakati panopa sitinapita kusankho koma Malawi Electoral Commission ayambakale kulandira madando. Tiye tiyambe kugwira ntchito limodzi kuti kamapita ku September kuzisankho tionesese kunena kuti ndi mavuto osiyana-siyana. Ndachokoza amene zikomo. Nzanga Innocent Pongolo mwina pamene zonse mchipinda muno kuyambira dzulo Malawi akhoza kupita ndi uthenga utani mwachidule. Malawi akhoza kutenga kwambiri ndi nkhani yokhudza chisankho. Makambidwa nkhani zokhudzana ndi chuma koma zikukhala kuti zafufutika anthu ambiri chidwi chawo chinali pa nkhani za chisankho. Ndi pa nkhani za chisankho pakuoneka kuti kunena kuti ndondomeko zomwe tazagwiritsidwa ntchito ndi izi koma ngati pakutsala mayankhula ndi Navicha akuonekabe kuti akunatiya tipitabe tikakumane tinakutire nazo. So pakuoneka kuti palibe pena pamene patsalira komanso mwina kumapeto kwenikweni mfundo zeni zamangidwa pa kunena kuti pakhala anthu akhala m'magulu akambirana amange mfundo ndiye nyumba inagwirizana kuti anthu asakhale m'magulu anthu ena amasiye sozi ena anyamuka kumapita ndiye zakhala ngati mfundo amangidwa kumapeto anthu ena asana zone ngati achoka monyanyala akuoneka ngati achoka monyanyala ifa chaka nizonena kuti mfundo zimenezi azimange menezi azilembera popanda kuchotsera nyumba inagwirizana nde iwo wanyamuka kumapita. So pena anthu akumana kuti akodi what is the take home message yafunso limene wafunsa kwambiri anthu apapa limene swalesa kuliyankha mukhanga ndi mosiyana-siyana kusonyeza kuti palibepo chimodzi chimene anthu akuza kutola msonkhano wagwirizana mabe akupaki akule zonse zimene anthu akambirana azipanga compile ndipo apanga share kwa Malawi ifeso Malawi afotokoza kuti mfundo zeni zimene zagwirizanidwa pa msonkhano izi generally unali msonkhano wabwino taona anthu ndipo akuyankhula zakukhosi mbali zosiyana-siyana imene amafunsira mafunso inspector general wa police imene mafunso pamene pamoneka ngati anthu sakumvana by the end of the day akuoneka kuti anthu agwirizana and kupanga agree kuti we should move forward. So ndi msonkhano umene mwina ndikuona ngati wabweretsa pamodzi anthu wachepetsa kukwera mitima kwa anthu. So tinene kuti mwina zimene agwirizana ma recommendations anthu adikire kaye. Ma recommendations eni ndikubade anthu adikire kaye kuti amve pofoza mawerenga mwina ababa siningate wafotokoza imodzi ngati amangofotokoza zimene zachitika dzulo ndilero amafotokoza kwambiri zimene zachitika dzulo ndilero
recommendations eni pana sakutuluka very clear. So mwina akatipa mwina tiye sabe kuti tikambirane secretariat yapa kuti atipase ma recommendations amene amalawira afotokozere komano mene anthu akutuluka munomo ambiri kuti what are the recommendations ndochepa amene akhoza kutoleranipo chinthu kuti ichi ndi chimene tagwira apaki. Zomwe mwambira Isaac. Amene ndi Innocent Pongolo amene timagwira naye ntchito limodzi kuno ku Mount Soch Hotel Muzida. Ne kunali msonkhano wa Public Affairs Committee okhuza za chisankho mmene unayamba dzulo wathale. Unena pano ndi kuti anthu ayamba kunyamuka kupakira komano apita nawo anthu kunyumba kuti muna adikira pang'ono. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.